สสกับสวแล้วเราจะเห็นว่ามีประเภทของประชาธิปไตยที่จะอยู่ในสองกลุ่มที่ชื่อว่า people power อำนาจของประชาชนเราไม่ชอบทักษิณหรือว่าเราชอบทักษิณเราเป็นเสื้อเหลืองหรือว่าเราเป็นเสื้อแดง so we see two parallel forms of democracy. These people power direct democracy and the representative, which I think is interesting. But Thaksin was a man who used a lot of money to give policies to people. ถ้าคุณอยากจะเห็นมีข้อมูลเกี่ยวกับ military money จาก 2544 ถึง 2550 คุณจะเห็นว่ารัฐบาลทักษิณ diminished the amount of money to the military. It's in the statistics. Okay. Some people in the military might not like that. Okay. เข้าใจไหมอันนี้ปัจจัยอันหนึ่งที่ทักษิณมีปัญหาว่า the งบประมาณของกองทัพลดลงของกำลัง but the statistics are there. In addition, Thaksin was starting a new structure. What do I mean, a structure? Well, Thaksin was putting his friends into the top military positions. People like Chaiset Chinawat. Okay. He had been the head of the army. Okay. So with these kinds of moves, many people started to fear Thaksin. Right? And finally there was a Ratabrahan of Sipkau Kanya. Thaksin is in Fiji or somewhere. He's somewhere. Now the military government lasted until 2008. And then we have something really good happen in terms of political space. ช่องว่างทางการเมืองว่ารัฐบาลทหารอนุญาตให้รัฐบาลที่เป็น pro Thaksin สร้างรัฐบาล I'm actually surprised that they did that. Okay. And then we see Nayok Samak. I remember his cartoon. Rataban Kong Samak Sundarabet and the Pak People's Power Party. Okay. This is just last year, right? It seems like years ago. But it's only okay. And during the Rataban of Samak, we see the yellow shirt, the Sulu, Tikaman Patuan, Tikaman Round Ben Pachapipadai. And so they got on. We are a form of democracy. Now, what is very interesting is to understand tutelary democracy today. Because Karayak Kaljai, Prapet Kong Rataban, Longjak 2007, Longjak Songpan Haroi Hasiket, Rajadon Henwa, Longjak Ratabrahan, the Rataban Pahan, Plian Ratatabanon.
นนี้เป็นความที่18รัฐธรรมนูญใหม่ Okay. And what happened with that constitution? Well, อำนาจของพรรคการเมืองลดลง Okay. อำนาจของส.ส.ที่ไม่เห็นด้วยกับผู้นำพรรคเพิ่มขึ้นถ้าผมเป็นส.ส.ในสภาผู้แทนราษฎรผมอาจจะโดนเห็นด้วยกับผู้นำพรรคนะมีอะไรอีกวิธีที่เราจะเลือก the head of the กองทัพเปลี่ยน Okay. สมัยก่อนนายกรัฐมนตรีกับองคมนตรีจะตัดสินใจใครเป็นหัวหน้าของกองทัพแต่หลังจากรัฐธรรมนูญใหม่มี7 คนที่ตัดสินใจหลังจากรัฐธรรมนูญใหม่มี7 คนที่ตัดสินใจ1นายกที่2รัฐมนตรีกลาโหมที่3 the permanent secretary under secretary of defense เป็นข้าราชการที่4 theทหารสูงสุดที่5 the head of the ทหารบก and head of หัวหน้าของทหารอากาศ and then ทหารทะเล How do you say ทหารเรือขอโทษกำลังพยายามแปลSorry ขอโทษทหารเรือเพราะฉะนั้นถ้าคุณอยากจะนับใครจะมีพันธมิตรอาจจะเป็นทหารเรือทหารอากาศทหารบกกับทหารสูงสุดมีแต่อีกนายกรัฐมนตรีกลาโหม and อีกคนหนึ่งในรัฐมนตรี so 4 to 3 if they vote all the time ที่จะเลือกใครจะมีตำแหน่งสูงที่สุดของกองทัพ This is important because it changes the loyalty of the military ทหารตอนนี้ทหารจะมีเสรีภาพมากขึ้น So there are 5 obstacles to democratization in Thailand มีอุปสรรค5 อุปสรรคที่ 1 lack of civilian control over the military and other societal actors 2 freedom of speech is not guaranteed What do I mean? Well, Channel 5 is an army channel. Not all total freedom. Okay.ที่3 problem with judicial power. Poor Samak. I never did like Samak, but I feel sorry for him. Because he likes to cook. And he tell me show too. And I chin by, long by, and now off by. Okay. What happened to Samak? The court has a lot of power. Some Rubibat Sabi, I'm not Mak. So Samak appeared on the show. He's cooking the show. Took a little bit of money.
That's against the law, especially under the new Constitution. And he was out. Okay. Is that good or bad? Just อยากจะเห็นว่ารัฐธรรมนูญใหม่รัฐธรรมนูญของ2551ทำให้ผู้พิพากษากับศาลมีอำนาจมากขึ้น The judicialization of Thai politics, people say. And you can see this before too. What happened to Thai Rock Thai? Thai Rock Thai, Pak Thai Rock Thai, you. Okay, so Samak is bye-bye. And then we have Nayok. Shoot, I don't know how you get some dude. Somchai won't survive. Somchai เคยเป็นผู้พิพากษาด้วย Okay, but unfortunately for Somchai, เขาเป็นหัวหน้าพรรคพลังประชาชนพลังประชาชนมีปัญหาเพราะว่ามีส.ส.ที่เชียงรายที่อาจจะซื้อเสียงมีส.ส.ที่เชียงรายที่ซื้อเสียงส.ส.ชื่ออะไรที่ยงยุทธธีรภัยรัตน์ And so because of what Yong Yu did, selling his buying votes, he's a senior member of a political party. The entire political party is dissolved. I'm showing that the power of the court is a lot. It's very much. Okay. Well, does that mean that there's less democracy? No. You can argue that the courts are the rule of law, and so it's good. But on the other hand, who chooses the justices? A lot of the justices might have been chosen during a military government. This is what a general told me. So there are some possible problems. Yes. Okay. So number 4, problems with due process of law. We're talking about the war on drugs in 2003, e.g. toxin. Okay. No legal equality of citizens under rule of law. That's probably true in every country. Who can have total equality under rule of law? So here's the structure of Thailand's tutelary democracy. What is a tutelary democracy? Tutelary democracy คืออะไรหมายถึงว่า domain democracy หมายถึงว่า there are reserved domains of power. Tutelary democracy ประเภทของประชาธิปไตยที่มีบริเวณที่พลเรือนควบคุมไม่ได้อีกครั้งหนึ่ง tutelary democracy คือประเภทของประชาธิปไตยที่มีบริเวณของสังคมที่พลเรือนควบคุมไม่ได้ meaning that there are some parts of society who exert tutelage over the other parts. If we want to understand the parliament and democracy and elections, we're
We're talking about this. Does Parliament choose all of the judges? No. Parliament doesn't choose the military. Okay? And there's other areas of power outside of civilian control. Westminster parliamentary democracy. This is the concept in nail time. Parliament is the center. รัฐสภาเป็นส่วนรวมของทุกอย่าง จาก Parliament, we have the Nayok Rathamantri, the cabinet, and Nayobai, public policy. You could say that, again, from 2001 to 6, Thailand seemed headed towards such a system. But Nayok Thaksin, I think, abused the Constitution of 1997. There was then the Ratha Prahan of September 19th, 2006. Excuse me. Khartoum. 2006-2551 ไม่ใช่ 2007. But then the 2007 Constitution, which weakened representative democracy in Thailand, strengthened courts, strengthened the power of the military over any democratic accountability. And this includes changing the method of choosing military seniors. 2007 to 2009, today, we see parallel democracies. Representatives, Bhutan, and movements, the Suadang Sulun. One is a direct, the movements are very direct, the representatives are in the classical representative style. So parliamentary politics, การเมืองในรัฐสภาปีนี้ผมเห็นว่าthe parliamentary politics is gloom pro-toxin กับ anti-toxin สู้กัน Who is the winner? I think the new winner has a name. ใครจะชนะสถานการณ์ตอนนี้ในประเทศไทย I think the man who is doing the best, his name is Naywin. Naywin Chitchok. ภูมิใจไทยภูมิใจไทยคืออะไร It's a party. It's a party, a political party. Naywin may become the person who can play both sides and eventually win. Okay? So in conclusion, Thailand, I think, has become a tutelary democracy. Number two, Kisong, I think we see the judicialization of Thai politics, which raises a question, who controls the judiciary? If I control the judiciary, then I could control Thai politics. Number three, we see military autonomy from civilian control. Somebody told me that they are afraid that Thailand someday might be like Burma in 1962. The military can take over again. It's very sad, very scary, I think. Number four, we see the appearance of movements, political movements. เสื้อเหลืองกับเสื้อแดงที่เราไม่เคยเห็นแบบนี้นะ I think. And one movement, the เสื้อเหลืองเขามีพรรคการเมืองชื่ออะไรนะ
Silan, the new politics party. And it's causing a new type of politics. Next, a weakening of parliament as a forum for democracy. I mean, if the Silan and Siladang are very important, and the military is very important, where is parliament? Just a proxy arena, maybe. Okay, so I open the floor then. Now, thank you very much. เดี๋ยวเราจะพักเบรกเนาะคือเข้าใจว่าพอดีห้องเนี่ยวันนี้เนี่ยพอพวกคุณมาแอร์เสียคือไม่รู้ว่ามันเป็นความบังเอิญหรือว่ามันเป็นเหตุเป็นผลนะพวกคุณมาแอร์เสียเดี๋ยวเราจะพักเบรกกันเนาะแล้วก็พอหลังจากนี้เนี่ยอยากให้คุณตั้งคำถามเนาะอยากจะถามอะไรอาจารย์พอในทิศทางที่อาจารย์พอบอกว่าเนี่ยประเทศไทยเนี่ยประชาธิปไตยเนี่ยจะเดินไปทางไหนอาจารย์พอบอกแล้วเป็น neutral democracy นะทีนี้อาจารย์ก็อยากจะให้นิสิตเนี่ยตั้งคำถามนะคะงั้นหลังจากเบรกเนี่ยกรุณาเข้าห้องให้ครบฟังนะและฟังดีๆหลังจากเบรกกรุณาเข้าห้องให้ครบชัดเจนไหมค่ะไปทานน้ำทานกาแฟได้ภาษาไทยซิพอล กรุณา ได้โปรดกรุณาอาจารย์เอสเปกว่าปี 4เนี่ยที่เรียนไดมอนด์ไปแล้วจะมีความคำถามที่มันลุ่มลึกแหลมคมโชว์ออกมาตรงนั้นเนี่ยโชว์ออกมาบางคนเนี่ยทำข้อสอบในช่วงนั้นได้ดีมากเลยอ่ะของไอ้แลรี่ไดมอนด์เนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยเราน่าจะไหนพวกที่ได้เอเนี่ยยังจำได้นะจำสู้ไหนพวกบีบีก็ถามได้บีนี่เขาเรียกว่ามีการเขาเรียกว่ามีโอกาสที่จะพัฒนาใช่ไหมพัฒนาเป็นบีด็อกหรือเอฟชาลัมเลี้ยงตัวเล็กตัวเมื่อจะทำงานบ้างสิถามเป็นภาษาไทยได้อาจารย์พอฟังภาษาไทยได้เริ่มโนบิตะ I want to learn from you. ถามเร็ว ยกมือเลยลูกปั๊บถามเลยอะไรนะเมื่อกี้ไม่ได้ยินเลี้ยงมีคำถามน่าสงสัยอยู่เดินออกมาถามเลยถามเลยออกมาได้ขอไมค์ลอยค่ะอยู่นี่เมื่อกี้บอกว่ามีคำถามค่ะว่าอาจารย์พอทานข้าวหรือยัง Excuse me. I have a question. What do you think about democracy of Thailand will be able to separate our social institutions? Okay. You said it again. What do you think about Thailand will be able to separate soldiers as an institution from under democracy? Is that what you mean? Thank you. Thank you. Good question. I will answer it in English. Thank you. I think that this question is very important
for the future of Thailand. Because if you have read Chang Noi is a writer in Nakian in Natsupim, The Nation. Chang Noi says that the biggest winner right now in Thailand is the military, because their budget is up. Their power under the Constitution is up. They have so much freedom to do whatever they want to. And so the question then comes back to you: how can soldiers be controlled under the democracy? Quite a challenge. The last time that soldiers could be controlled was after Putsapatamin. And no one wants another bloody dark May. No one wants that at all. So there needs, I think there needs to be greater compromise between the forces of society to come to a resolution to the political problem, which is growing, I think, in Thailand. One big part of that problem is the freedom and the ability of the military to do what it wants. The best logical way to control the military, I would think, is to change the Constitution. Make another 19th Constitution, which actually some people have suggested. Okay. The question then becomes, to what extent will control of the military be enforced? I mean, you have an institutional control of the military, but what about the actual behavior of the military? Will they really comply with being institutionally controlled? Okay. And so perhaps the powerful voices in Thai society need to understand and exert control over the military. Will control over the military happen anytime soon? Related question, I think. I don't think it will soon, because I think there are so many political problems now here in Thailand that the military has an excuse to continue exerting autonomy. So I am afraid that for the near future, the military will continue to have a lot of independent power. That's what I think. สองประเภทของอำนาจประเภทที่หนึ่งเป็นอำนาจที่อยู่ในกฎหมายที่อยู่ในรัฐธรรมนูญแล้วเราอาจจะต้องเปลี่ยนรัฐธรรมนูญเพื่อเขียนว่าทหารจะต้องมีอำนาจลดลงแต่ว่าทหารอาจจะไม่อ่านรัฐธรรมนูญเขาอาจจะไม่เห็นด้วยกับรัฐธรรมนูญเพราะฉะนั้นคิดว่ากลุ่มอิทธิพลในประเทศไทยเขาน่าจะต้องทุกคนเห็นด้วยว่าเราจะต้องควบคุมทหารได้จริงๆแล้วในอนาคตรู้สึกว่าทหารจะยังมีอำนาจใน the near future ในอนาคตภายใน10 ปีเพราะว่ายังมีปัญหาการเมืองยังมีข้ออ้างเพื่อทหารว่าเราจะต้องมีอำนาจเราจะต้องช่วยมีความมั่นคงแห่งรัฐ national security so มีอำนาจของทหาร
จะยังมีอำนาจ ต่อไปค่ะเบียร์มีอะไรนะไม่มีหน้าสงสัย ไม่มีครับ ป๊าป๊าอ่ะถาม ไม่เป็นไรครับ โอ้หาเสียงเหมือนกันเนี่ย ครับอยากถามเกี่ยวกับมาตรา7ของรัฐธรรมนูญมาตรา7ที่เรียกร้องกันมาครับว่ามันเป็นจะใช้จะเป็นในระบบประชาธิปไตยได้หรือเปล่าครับ Due process of law for all universities, for all individuals. no เขา That's it. ถามว่าอะไรนะถ้าสมมติว่าเราจะมีมาตรา7เนี่ยเนาะมันจะเป็นอุปสรรคต่อ คือนายกรัฐบาลนะครับ อุปสรรคต่อการพัฒนาประชาธิปไตยหรือเปล่า มีเพราะว่ามีหลายประเภทของประชาธิปไตยประชาธิปไตยดีที่สุดไม่ is an ideal เป็นความฝันใช่ไหมถ้าเรามีประชาธิปไตย100%เราไม่ใช่มนุษย์เข้าใจไหมไม่มีในโลกว่ามีประชาธิปไตย100%เพราะฉะนั้นคือถามว่ารัฐมาตรา7จะเข้ากับประชาธิปไตยได้เพราะว่ามีหลายประเภทของประชาธิปไตยใช่ไหมมีหลายประเภท อันนี้ตอบคำถามหรือยังอ่ะมีคำถามอะไรอีกลูก You have a question มีคำถามอะไรอีกข้างหลังกระทะถามอะไรนะเมื่อกี้ทุกคนเป็นโรงครัวหมดกระทะกระมังหม้อไหม Maybe I can explain tutelary democracy again. เพราะเมื่อกี้นี้มีนักศึกษาบางคนทำเกี่ยวกับคำศัพท์ tutelary democracy คืออะไรจริงๆแล้วคืออะไรมีหลายประเภทของประชาธิปไตยประชาธิปไตยของ Robert Dahl electoral democracy then we have mid-range conception we have liberal democracy so many types of democracy actually มีนักเขียนอีกคนหนึ่งชื่อ Wolfgang Merkel ที่จะพูดถึง embedded democracy and defective democracy ที่กับผมดร. Siegfried กับผมกำลังใช้ในสิ่งที่เรากำลังเขียนdefective democracy เป็นประเภทของ democracy ที่อาจจะมีปัญหานิดหน่อย Merkel พูดถึงสิ่งที่เขาเรียกว่า domain democracy domain หมายถึงว่า reserved domain reserved domain จะเป็นแบบกลุ่มในสังคมที่มีอำนาจที่องค์เหลือควบคุมไม่ได้แต่ว่ามีบริเวณของประชาธิปไตยในสังคมมีแต่ว่ามีบางกลุ่มที่องค์เหลือควบคุมไม่ได้ตัวอย่างเช่นที่อินโดนีเซียเคยมีรัฐธรรมนูญที่ให้ทหารกองทัพจะมี 10% ของสมาชิกในสภาผู้แทนราษฎร
and นี่เป็น reserved domain ของอำนาจของทหาร Okay? It's a domain democracy. Now, domain กับ tutelary เหมือนกัน So tutelary democracy อนุญาตให้มี reserved domain ของกลุ่มมีอำนาจที่ประเทศ That's the definition. Clear? เดี๋ยวค่ะ เดี๋ยวอาจารย์วัชรพลท่านจะถามนะคะ ขอไมค์ด้วยค่ะ ขอไมค์ลอยค่ะ เพราะเสียงอาจจะไม่ดังเท่าคุณปั๊กแล้วต่อด้วยกระทะแล้วใครต่อโนบิตะนะ ต้องดังๆเพราะว่า Is the monarchy is still important for Thai political society? Is it? I think it is. And I think that the monarchy can exist in democracy if you remember that there are many types of democracy, many types and different levels of democracy. So when I say the word tutelary democracy, I do not criticize the monarchy. I do not criticize the Onkamon tree. Do not criticize, but I just say that there are some groups that are not controlled by elected government. Okay? But that's not a criticism. It's just a type of democracy. Because in Thailand, there is an area of democracy, and there are some areas that are not in democracy. And that's simply part of Thailand. So, unless you are saying that, oh, we need to have this 100% sort of total democracy, which America does not have. I mean, Bill Gates has more power than I do. Then there is no true democracy. So you mean the monarchy, so the king is still important and can exist in Thai democracy?